Hello hawi dawt vialte hna nan dihlak nan dam cio hna maw? Kan YouTube channel in nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuni cu Kawlram chung thawngpang tlawmpal ka rak chim ṭhan lai. Ka rak chim hlan ah khan kan YouTube channel kha subscribe na tuah rih lo si ahcun subscribe rak tuah ve hram tiah kan in sawm. Asia cun kan rak chim lai. Nizan tini ah khan Kawl ralkap nih KNU tei ah ummi KNDO nih sualnak ngei lomi minung 25 an thah hna tiah an puh hna i cu kong cu biatak tein a hung lar ngaingai i international media pawl zong nih an hun seih unsa ngaimi thawngpang pakhat ah a hung cang. Thil sining cu hitihin a si. Karen ram le Thailand ramri ah Kawl ralkap nih hlei an donh i cucu KNU cawlcanghnak chungah a si caah KNU nih an hleidonhmi cu ngol dingin a rak fial hna. Asinain Kawl ralkap nih an hleidonhmi cu an ngol hlei lo caah KNDO nih cu hleidonhnak ah rian a ṭuanmi minung 47 cu May thla ni 31 ah khan an rak tlaih hna. Cun June thla nikhat le nikua ah khan nu paruk le ngakchia pahra cu an rak thlah ṭhan hna tiah theih a si. Asinain a tangmi chungin minung 25 cu an rak thah hna i cu kong cu tutan ah Kawl ralkap nih biatak tein KNDO sual an hun puh hna i nuhrin covo human right fak ngaingai in an buar tiah an hun ti hnami cu a si. Cu kongah KNDO biachimnak nawlngeitu nih a chimmi cu tutan ah KNDO nih an thahmi minung 25 hi mi sawhsawh an si lo. Anmah Kawl ralkap chungtel an si i kanmah sinah training a rak lami Generation Z pawl le kanmah cawlcanghnak theih duh ah hleidonhnak ah rian an rak ṭuantermi hna a si. Military intelligence pawl hrimhrim an si ko tiah an ti ve. Cucu fiang tein, fiangfai tein kan theih hna i tehte zong kan ngeih dih caah a cheukhat cu kan thah taktak ko hna. Asinain a cheukhat tu cu anmah Kawl ralkap nih bom in an kan kahnak ruangah a thimi an si tiah an ti ve. Cu kong cu biatak tein hun buaipi cuahmah a si. Kaphnih in Kawl ralkap lei he KNU lei he investigation an tuah cuahmah liopi a si tiah theih a si. Cun thawngpang dang pakhat ka rak peh ṭhan lai. June thla ni 18, nizan zanlei sang suimilam 3 le minute 25 hrawnghrang ah khan Rengkun khuapi Tamuai myone ah Kawl ralkap motor pakhat cu bom in puahhnawh a tong i a chungah a ummi ralkap cheukhat an nunnak a liam i a dang pasarih zong hliamhma fak ngaingai an pu tiah theih a si. Tutan ah bomb a puakmi hi Kawl ralkap nih aana an ting hnu in nihin ni tiangah khuapi chungah a fak bikmi ralkap cungah a tlungmi puahkehnak a si tiah theih a si. Atu hi Kawl ralkap nih aho nih dah a tuah timi kongah hlathlainak an tuah cuahmah liopi a si tiah theih a si. Tuni a kan lengtu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.